Amerlortakkakka. Takutilaarassanerpakka. Ilami illinnguaq uummatima kassunnera. Tusaaviuk uummatima kassunnera ilinnut. Tusaannaq ima milliasunga. Takumma ima peqqusartunga. Eqqarsaatikka tusartilaarerpakka. Takorloortakkakka. Takutilaarerpakka. Ima milliasunga. Takumma ima peqqusartunga. Ilami illinnguaq uummatima kassunnera ilinnut. Tusaannaq ima milliasunga. Takumma ima peqqusartunga. Tusaannaq ima milliasunga. Juansi, tassa aatsaarluinnaq musikvideo isiginnaaqqammerparput suliarinikuusimasarsi Eqqarsaatikka. Taanna qanormita oqaluttuassartaqarpa? Corona nalaaniugunarpoq attartumik najugaqarallaratta pattagiarsuaq tredje etagemut majuunnikuullugu. Taava tassa eqqarsaatikka taalliariniarsarigakkit. Taamani erinaq pinngorpoq. Eqqarsaatikka tusartilaarusullugit. Taavalu takorloortakkakka takutilaarusullugit immaqa erinaq taanna asanninnilersaarutaaneruvoq. Immaqa asasamut, nuannarisamut, nuannersumik takorluugaqarneq imaluunniit arlaannik piffimmi sumiiffimmilluunniit takutitaqarusunneq. Taava aamma qamaniittuutinik annissassaqarusunneq tassunga inummut kimuugaluarnerput tusaaqqullugu qamuuna nallialluni tassami. Tassunga tunnganeruvoq. Juansi, tassa Sikumi siuttuuvutit, taanna nunatsinni ilisimaneqarluarnikut. Aamma naluneqanngilatit nipilersoqatigiippaalunni akuusarputit, nipilersoqataallutit. Nipilersornermut silarsuaani soorlu pulaqqaarnerit, immaqaluunniit soqutiginninnileqqaarsimanerit qanoq eqqaamasarpiuk? Eqqaamasarpakka musikvideot saqqummertut siulliit qaatuussakka takusakka nutaaq Kaassassumut. Ole Kristiansen musikvideoliarisimasaa. Immaqa taamani sisamanut ukioqarsimassaaq. Taavalu taaq Miho issaqqummersitaat musikvideorpaaluit aamma alanngaarsinnaalerlugit utikajaartarlugit. Taavalu Paarisap bandikkuugunarput musikvideoliaat Qaaqaa tamavitta meeraagallaratta tusartorujussuunikuuarput. Tassani meeqqat nipilersortuusaartinneqartut assorujussuaq nuannaartorisarakkit. Taamaniugunarpoq tassami imminut eqqarsartinnikuuvunga aamma uanga angisuunngorama nipilersortartunngorusullunga. Ilaquttakka angaara Ikerasammiu pattagiaqartarami angerlarsimaffimminni tamakku digitalit iluanut rytmitaqareertut, stylit allat, kalattoorutigineqartartut, mittimaarutigineqartartut imaluunniit kalaallisut rock'n'rollerutigineqartartut. Angerlarsimaffinniittarami tamakku meeraalluni aamma ariutissassaaneq ajoramik. Taava qatanngutigiilluta taavalu angaarma meerai taakkuulluta tassami pattagiaq immaqa pilernguttarnikuusimavarput. Taavalu arlaatigut uagutsinnut aamma angerlarsimaffitsinni pitaariaratta kalattuut silarsuariaratsigit kalattuunik aallartissimalluta. Qitittarnikuuimmi kalattuulik? Assorujussuaq qittarittorujuuvugut aamma tukkaallaqqittorujuuvugut immaqa massakkut ajukkunnarsilaarnikuuvugut. Timersoqatigiiffimmi Eqalu 56 meerartaani arsartarallaratta. Nipilersortuusaarnersuaq ukua katersortarfiup nipilersuutai uninngaannartut asuli aamma sumi tamaaniittut tigusaratsigit. Taava Eqaluk meerartaasa katerisimaarnerani festernerani nipilersortuusaartarnikuuvugut. Siisisukkuusaarluta siitersuaq apperiarlugu. Uanga taamani passertuusaarunarpunga. Kalaallit nipilersortartut siutigittorujuugamik arlaqarpugut taamaattoq aamma maluginiarnikuuara nunarput guitarertartorpassuarnik ulikkaartoq. Soorlu sumiittoq kinaluunniit guitarertartoq tigusinnaavarput pikkorissut suminngaanniilluunniit. Maluginiarnikuuara soorlu F-13-i aamma kimulluunniit guitar tunniunneqarsinnaasut ila soorlu Aasianni ilikkarpara taanna kikkut tamarmik guitarertut kikkut tamarmik erinarsortut. Tusaasaminnik imminnut ilinniartut taanna aamma nunatta immikkuullarequtigivaa soorlu Gehørimi taasanga taanna. Imannak tioreersornini pappiliarsornini ilinniarsinnaaneq qamannga pinngortoq taanna tassami qanoq taassuarput. Nittarsaanneq tassami inuttut ila. Imannak nuutersunngikkaluarluni. Taannartaa aamma assut immikkuullarequtigivarput uagut kalaaliusugut soorlu. Danskinik suleqateqaraangama nipilersornermik ilinniartitsisut meeraagallaraangamik peroriartornikkut musikskolemi ilinniartinneqarlutik nuutersuinnaavillutik soorlu pappiliaateqaratik susinnaanngitsut tassami. Taava uagut immaqa kalaallit killormoorpugut pappiliaq ajariarlugu appittarluta. Kisianni paasiartulernikuuara taakku imminut ataqatigiittut. Soorlu paasinnittaasera allanngornikuuvoq soorlu nuutersortalerama. Tassami teori praksisilu sunaaffa ataqatigiittut. Taanna assilianngortillugu qamuuna takusinnaanngorlugu aamma sakkutsialaarpoq. Misigissusersorneq qanoq pikkoriffigitigivarput soorlu. Taallaq erinarsuuterput aamma misigissutsitigut takutissinnaasarparput. Tupinnaannartumik taanna pulaffiginiarsarinikuuara ukiuni kingullerni soorlu qanorsuaq teknikkikkut atortorissaartigigaluarutta, qanorluunniit mikrofonigissaartigigaluarutta, qanorluunniit guitarigissaartigigaluarutta. Qamanngaanniit tassami nipilersunngikkutta aamma tusaaneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu ukiut immaqa tallimat matuma siorna Lima Inuikkunni guitarertuutsiarama tassami. Isumaqarlunga taamatoqqissaaq atorlugit saqqummerneratut tassami. Ilinniaqqissaarlugit. Kisianni aamma misigissusaa aalajangersimasuunngippat aamma isumaqarpallaarnavianngilaq. Qanorluunniit teknikkigitsigigaluaraanni aamma qamanngaanniit anisoqartariaqarpoq tassami. Qanoq nassuiassanerpara taanna. Ujuansi, tassa Siikukkut qanormaa ukiut marlunngugunarput pingasuunngikkunik qaangiupput saqqummersitsigassi. Qanoq taanna suliaq aallartissimanersoq immaqa eqqartulaarsinnaava? Arsartarallarama immaqa meeraallungalumi taaguutiga Siiku Artsin naalisarnera taanna. Ukkatilerniarlugu imminut tatigalugu naqqani aallartippunga nipilersoqatissarsioqqillugu. Taamani Christoph Mang nuussimalersoq, Rasmus Lyberthimut pattattuusartoq. Aallarteqatigivara, erinniakka genrelersorniarsaralugit. Taava patiffiit tunniukkukkit. Tassa suliarissuaq ilaanni sukkulaatorusaajuttaa albumimi allaat soorlu ilaasussaanngikkaluit kukkulaarnerit ilaarpalullutik. Taamani Jonas trommerpoq. Small Town Giantsikkunni aamma trommertartoq Sauristarimilu. Taava Angerla Siegstad aamma Ikerasaarsumioq kiiorlungalu ilisarisimasara aamma suna tamani eqarfeqanngiusattoq bassertuulluni. Taava immiussinerput taamani uanga aquppara tassami produceritut immiussiutaa uanga erinniakka taalliakka immiunniarsarivagut. Taannalu aatsaat uanga misilillugu nammineq immiussineq. Taava ilinniaataa immiussisimavunga tassami. Soorlu Christophimut patiffiit tunniunnikuusakka trackimik ataatsimik iluseqarlutik. Taava Jonasimut nassiullugu, Jonas tusarnaarunigit suli erinarsorneqanngitsoq, pattagiannguaq malillugu trommerniarsaraluni. Taava trommertut piareermata bassertulerniarsaralugu imaluunniit guitarernilerniarsaralugu taamatut suliarinikuuakka. Soorlu ilikkagaqarfioqaaq, aamma nipigissaallaqqissoq, nipigissaagami Louisamik atilik, Danmarkimi studiutilik. Assut pikkorinaarpara taanna, tupaallaatigilaarpara immiunnerit taama tukalaartigisut taama akuersaasumik nipigitsigalutik saqqummermata. Taava kisianni aamma soorunami ilikkagaqarfiuvoq allatut. Una immiussineq. Erinnanik piginnittussaatitaanerit aamma ilikkagaqarfiupput, soorlu Guutamut qanoq immersuinissaq, Digitimut qanoq immersuinissaq, soorlu sorpassuit. Ilikkagaqaatigivakka nuannersuinnaanngillat aamma avissaartuunneqarput uggornaraluartumik. Kisianni aqqutit taamaapput. Taava inuuneq ingerlavoq. Taava massakkut aamma erinniaqarpunga assigiinngitsut 11-nik immaqa saqqummertussatut suliarisakka. Tassani allaanerulaartumik takorluugaqarama ikinngussuara Miki Thomsen ilaatigut erinarsortillattaassavara. Suli Sikumik qulequtaqarluta immaqa erinnat sisamat tallimalluunniit erinarsorumaarpai. Taava sinneri uanga aamma erinarsorumaarlugit. Qaqugumitta qilanaarutigisinnaassavugut? Nalunarallarpoq suli nipigissarneqarnissaanut, mastererneqarnissaanut akissaqanngikkallarama. Kisianni naatsorsuutigaara immaqa aappaagu saqqummersinnaassasoq. Immaqa ukiuni kingullerni takorloortarnikuugaluarakku. Erinnat taakku 11-t, soorlu film soundtrackitut qanoq suliaralugit soorlu Pink Floyd The Wall saqqummernikkut erinnamiit erinnamut pisoqartoq. Taamani takorloornikuugaluarakku. Naluara taama qanoq piviusorsiortiginersoq suli ungasilaarpoq. Kisianni suli sinnattorigaluarpara taamani. Oqaluttuassartaqaraluarama erinnamiit erinnamut ataqatigiilluta tamarmik. Kisianni pisariulluni aamma qasunarami taamani suliaqarneq annertuumik soorlu nammineq immiulluni nammineq qanoq oqassuunga. Nukerujussuaq pigisariaqarpoq taamani suliaqarniaraanni suna tamarmi annerusumik uanniit aallaaveqartarami aamma qasusarama. Tassami killeqarami. Soqutigisakka aamma arlaqarami nipilersornermi aamma. Nipilersornermi ilinniarfimmi suliniarlungalu aamma nipilersoqatigisartakkakka arlaqarami. Taavalu aamma siikoqarluni. Taamaammat ilaquttallu. Arsaararpassuit sumi tamaani qangatasut. Nipilersorneq ilinnut sunartaa taama nuannertigisoq? Tunniussisarnera, nukimmik tunisisarnera, misigissutsinik tunisisarnera, nassuiarneqarsinnaanngitsumik soorlu qiiammertarneq torrallaatilluni. Taavalu imminut unammillersinnaaneq, allat immaqa suliarisimasaannik aamma ilinniarneq, paasiniarsaralugu qanoruna eqqarsarsimasoq guitarerami soorlu. Upernaaq sumikkut nersorinnimmata nipilersoqataagama guitarertuullunga. Per Berthelsen ukiut 50 matuma siorna eqqarsaatigisarsimasai guitareriaasiit assut tupigisarpakka. Soorlu qanoq guitarallaqqitsigisimanersoq. Assut tupigalugu. Soorlu immersueriaasai assissaqanngitsut. Tassami. Nalunartut. Assut taakkua ukkannikuuakka. Soorlu tamakkuminiarannguit, detaljerannguit suunngitsuaqqat ilikkaqqissaarlugit tusarnaartitsinermik taanna anersaava anguniarsaralugu ila erinnat taakku sumikkunneersut ikoniskiugami tassami legendariskiugami sumik nunatsinni nipilersornikkut. Taava soorunami soorlu tusarnaartitsinermi effektit atorneqartut imaluunniit guitarinipaat assigiinngitsut anguniarsaralugit aamma taanna nuannequtigivaa soorlu allatut misigissusermik pilersitsisarami aamma ataatsimuussusermik. Immaqa Karl Sivertsenip nunaqarfiit nappaqqillugit ila immiunnerani suna effekti atorsimaneraa soorlu ukiorpassuit ingerlanerani. Aamma massakkut ullutsinni atoraanni taanna siorsuppalaannguaq guitarinipaat alla aamma sakkortuumik eqquisarpoq soorlu misiginikuunnginnakku. Tassa misigiuittorujussuara imminut qiiammertillugu. Taava soorlu flangererpalaannguaq taanna chorusilik nunaqarfiit nappaqqillugit erinat aallartinnera sungiusarlugu aallartikkakka effekti taanna nassaariarlugu Kemperikkut. Imminut qiiammerterujussuarnikuuvoq. Allaat qullipilaarlugu soorlu erinnat isumaqangaarmata aamma nunaqarfimmioriarama nammineq taanna sumikkut saqqummersinnikuusaat nunaqarfiit nappaqqillugit assorujussuaq qamuuna uani attuisarami. Soorlu nassuiarneqarsinnaanngitsumik nukimmik tunisisarami pilluarnermillu asanninnermi aamma nipilersorneq. Naggasiutitut tusaalerparput massakkut imaluunniit takulerparput Ujartaraaq qaamaneq musikvideo. Aamma taanna aallartinnginnerani immaqa soorlu suliarisimanera qanoq oqaluttuassartaqarnersoq eqqartulaarsinnaava? Siullermik Emilinnguaq filmiliortartoq kakiuisartoq naapinnikuuara isumassarsinikuullugu oqaluttuassamik. Oqaluttuap tunngavia saqqummiunnikuuara, taava marluulluta ukiup ataatsip iluani naapeqatigiittarnatigut oqaluttuaq pilersinnikuuarput, taava inuttassanik qinaasilluta. Taava aningaasanik taperneqariaratta inuttassugut akilereeriaratsigit seqernup tarrittalinnginnerani filmiliorniaratta ukiut kingulliit. Aggustip sisamaanut aallartikkatta inuttaasut pakkutannguup immamut naloraarnissaa seqinermullu. Tassa torrallaqqissaarnissaa unammillernarnikuugama tassa imarsuaq nillerami aamma naloraarfigisassaa. Tassa nilliaannapajaaq ingerlavugut talerpimmut illuaqqunngikkutsigu, saavimut illuaqqunngikkutsigu, seqernup nalaanut soorlu album coveri issuarniarsaralugu. Taava eqqissisimaajusaartugut naloraartinniarlugu, sunaaffa seqernup tarrilertoq. Tassani uippakkajaarneq uiornajarpaa. Kisianni inernera naammagisimaartorujussuuvoq.